Tozwa na batata tokamata awa, napesa introduction. Frères et sœurs, bonsoir. Nous nous retrouvons aujourd'hui, mercredi 18 mars 1992, devant le temple protestant pour une situation ou une circonstance de deuil. Pour tout kimbanguiste, nous sommes tous en deuil, comme vous pouvez le remarquer. Les visages crispés de nos frères, ça exprime déjà combien nous étions et restons très attachés à notre Père, sa grandeur, le feu, sa grandeur Kisolokele, décédé mardi le 17 mars 1992. Et pour ce, nous allons vous inviter à pouvoir suivre les événements et tous les programmes comme cela a été élaboré par le groupe paroissial. Merci. Papa Kulutu, Papa Kulutu, Papa Kulutu. ba voyager. Baya kopesa biso kombo po to communiquer kombo nyonso oyo aza kozela yango lelo na butu oyo. Mutu moko akoki kokende te soki kombo na ye epesami na Kinshasa te. Mpo na kokamata ba disposition. Toyebi ete likambo oyo ekweli biso ezali likambo etali lingomba mobimba ya Zaïre kaka te, ya mokili mobimba. Nayokaki na ntongo ete avion, bafretaki un avion etamboli Zaïre mobimba mpo na korécolter, kokamata bandimi. Bato ta Simon Kimbangu balingi koya na Kinshasa. Donc, soki papa alingi ayeba bakombo, surtout le nombre ya personnes bazali ko se déplacer, bazowuta awa na Europe, ezali uniquement mpo na kokamata ba disposition mpo ndenge bakovanda kuna, ba place na bango. Alors, tolingi toyeba soki baninga mosusu ba se préparer en dehors ya famille, baya kopesa biso bakombo mpo ete tomeka kotransmettre yango na Kinshasa. Et puis, tolingi toyeba ba délégation ewuti wapi. Nakanisi tozozela papa Bibo parce que tolobaki tokokutana. Ba responsable oyo bawuti, oyo baza koreprésenter ba délégation, oyo ete tokutana, toyeba ndenge nini tokosala mpo na lobi. Soki biso banso tokoki nde topesi programme ya lobi. Banda ntongo ti 22 heures, ntango avion ekodécoller. Alors, avant minuit, tolingi toyeba banani bazali komibongisa to bamibongisi mpo ete ba voyager, oyo bazali en dehors ya famille. Ceux dont l'idée fixée est de voyager pour accompagner sa grandeur Kisolokele jusqu'à Kinshasa peuvent, pendant ce communiqué, se présenter chez Papa Dieu, qui est le responsable du service de protocole, pour donner leur nom. Je crois que c'est très important parce que nous savons que nous sommes l'église du Saint-Esprit et actuellement, notre chef spirituel, son éminence Diangienda Kuntima, est très attentionné pour tous les chrétiens qui se déplacent à travers le monde. Par conséquent, il serait souhaitable que nous le fassions le plus rapidement possible afin que les noms et le nombre exact lui soient précisés dans une demi-heure au plus tard. Je vous Ça va ? Bon, tokomi 3h15. 3h15, hein. Voilà, il est tard, hein. De toute façon, on va rester ici jusqu'à la veille, le matin. Tokomi mpenza na esika ya C'est-à-dire kokende na vitesse te, faut kokende malembe, malembe. Ozokende au fur et à mesure. Mais ezalaki mpenza, il fallait nazwa cassette na nga mpona nakitaka mpenza. Donc, nazomona Dommage que c'est ça. Bon. Bon. Ok, façon. Sans lunette, non ? Te, nabelaka. Ah, te, mais soki oza na caméra, ça va. Mais bon, ce sont. Malamu opesa biso programme oyo tokosalela, biso totambwisa, limbisa biso. Limbisa biso. Eza boye, awa soki ekangami, donc soki ekangami awa, ekiti kaka. Donc, yango basala. Donc, na salle bakofungola te. Kofungola te, kokengela bango. C'était simple, il fallait d'abord intéresser biso mwana moko aza na biso, tozalaka informé que Dans 20 minutes, à 10 heures, c'est fini. Bapekisa na parole. Nakoti kuna mutu makasi. Kolela te, kolela te. Soki moto azolela, kokotisa ye te. Eric, qu'est-ce qu'elle a dit ? Un peu fort, hein. Je vais vous donner un signal. Vous connaissez le système. Cinq. Good morning, sir. You can see people crowding together here. So, can you tell us your first impression? But my first impression is very great because, you know, I'm one of the comrades of Papa in the hospital. The first time he came, and in fact, you know, in the spiritual, you know, everything, you know, I was inspired. And, you know, until the moment that, you know, they transfer him from bedside to personal apartment, that is personal room in the hospital. Right, that's another question I would like to ask you. It seems that you can see everybody here. Yes. So, brothers and sisters of Kimbanguist Church, we are first of all Christians. For us, the man who's gone is very great. He's our spiritual father. Yeah, I can see many people do, from my own point of view, he's a great man. Great. Yes, and definitely, you know, when he reaches side, he's going to be, you know, welcome, highly received. So you've been with him within 3 days before he died, so you must know exactly. Did he say something before moving? Or while being with him around? While I was, you know, being with him, he was, you know, trying to, you know, greet many people coming to him, so that before finally he moved to the other room. You know, he stayed with me only 4 days. 4 days. 3 or 4 days before he transferred to a one person room. One man room. Did you have opportunity to greet him personally? I was, you know, I was trying to greet him, you know, but, you know, lack of communication. I cannot speak, you know, French. Rather, I cannot speak English. Sai language. Yeah, that's one thing. So, as a matter of fact, the one who's gone for us, according to our philosophy, he is the elder son of Simon Kimbangu. Have you heard about Simon Kimbangu already? No, I've not heard unless yesterday when one of his children, you know, was telling me that he's a spiritual leader, that, you know, he's the head of the church of, you know, Zion. Zion. So, he's the eldest son of our special messenger, Simon Kimbangu, who was sent by Jesus Christ, and he was a true witness. He knows a lot, or he knew a lot about this church. So for us, it's not only a big man, but it's also our father. I don't know whether you just recognize or realize personally, since you are a black man. Do you really feel that he could be your father too? Yes, I feel it, because even when he was in my room, at least I feel some, you know, a bit relieved with the spiritual, you know, power, you know. So, well, going little bit to the hand, what could be your last word? Where are you from? First? I'm from Liberia. Ah, you are from Liberia. I wonder whether in your country people are aware about our church. Are they aware about Kimbangu's church? You know, maybe because of we have many different churches. Churches, yeah. Yes, so, right. But I don't know. I've not, personally, I'm not aware. But now, right now, I'm aware and I will communicate there. That's great. So as you see, Kimbanguist Church, we are Christians first. It started in 19, well, I can give you a brief summary of that. It started in the 6th April 1921. So our messenger, our spiritual father, the biggest, Simon Kimbangu, received a message from Jesus Christ. Then later on he refused first to start the ministry. Then later on he said, "Okay, I'm going to start." So he did many miracles, like Jesus Christ. And I would like to ask you a last question, which would be linked with what we are saying right now. Many persons are aware nowadays that Africa is the main place origin for the man. Are you aware about it? I'm aware. As people say in French, l'Afrique est le berceau de l'humanité. Okay. So everybody is quite from Africa. Yes, I'm aware about it. I'm aware. Scientists, anthropologists, sociologists, and so on, they are all aware about it, that the first man, if we see the history, we check it out, The first man is from Africa. And if he's from Africa, then God created a man with his image and his resemblance. This is to say God must be black. Yeah, from the point, you know, of the matter. Well, I think we are going to give a little idea before we can go ahead. The one who's gone for us is among those we consider for the Trinity. So that's one thing. Suppose today or tomorrow you have to give a message to everyone that you know the Kimbanguism, what are you going to say? In fact, you know, since I'm just hearing it just of, you know, recent, and, you know, we've been together with the spiritual leader, then I hope if the church is in Belgium here, then I will try to come there, then, you know, receive the word of God from the Church of Kimbangu. Yeah, I give you the opportunity to join us. The man behind you is Mr. Il faut essayer d'avoir toutes ses coordonnées parce que c'est très, très important puisqu'elle a vécu les derniers moments, même pas la famille, donc c'est lui qui a vécu les derniers moments de papa. Donc il faut garder toutes ses coordonnées pour plus tard parce qu'il sera certainement interviewé à plusieurs reprises. Later on, well, today we're going to have an interview from people coming to RTBF. They are coming, so we might need you. So we'll be needing especially your details, where you live, your address, and so on and so on. Okay. So before we can go any further, the man next to you is Pastor Marcini. He's one of the leaders here in Belgium. You can notice and realize that not only black men are here, but we also have white men and so on. And I'm going to ask him some questions. I would like you to hear from yourself, then make sure that this church is universal. Révérend, je venais d'expliquer à notre frère qui a eu l'opportunité de vivre le dernier moment de notre cher papa, et que l'église kimbanguiste est une église universelle. Non seulement parce qu'elle est née en Afrique, mais c'est pour tout le monde. D'ailleurs, c'est là le message de Papa Simon Kimbangu. Et j'aimerais vous poser quelques questions que j'aimerais traduire pour lui, notre frère, qui s'en rende compte. C'est pas seulement parce qu'il... As a human being, we are limited for the life. We know that we have to die. So it's quite normal. And the second point is that we know that it's dramatical since he was very dear for us. And why not if we could see it all over the world? Même entre des propres frères, même région dans la même Yeah, you know that all over the world you can hear about violence. People are killing each other, brothers. Taking care of your skin, white, black or not, but we have to share together. That was the aim message of our father Simon Kimbangu in a very difficult moment of independence, colonization. Belgians have been there, but he tried to speak to them what we could do, sharing together. Et c'est pourquoi, à l'heure actuelle, tous ceux qui sont épris de liberté, d'amour, de fraternité, et qui veulent un monde meilleur sur le plan économique, sur le plan social, sur le plan culturel, eh bien, doivent lutter pour faire connaître le message de Papa Simon Kimbangu et faire en sorte qu'à travers une éthique, à travers la morale chrétienne, nous devenions tous des frères et des sœurs, ce qu'a voulu le Seigneur quand il a créé la terre. And that's why, from a point of view, if we have to go on a certain point of view, people intend to be in liberty nowadays have to think of, first of all, of moral, religious moral, going from what our father Simon Kimbangu said, if we really need development, even though it might be economical, cultural, and so on and so on. But we really need it from a certain moral, a religious moral. Then from this ethic, it will be easier to go ahead and make fast development. Et c'est pourquoi, pour en terminer, sans le vouloir, vous êtes entré dans l'histoire de l'évolution de l'Église kimbanguiste, de par le fait que vous avez eu cette opportunité de vivre les derniers moments de notre papa, notre chef spirituel. Et c'est pourquoi je souhaiterais qu'on prenne toutes vos coordonnées, qu'on puisse vous transmettre d'abord le livre du kimbanguisme et que vous nous restiez disponible pour que vous donniez cette impression certainement exceptionnelle que vous avez eue de voir un homme qui n'était pas un homme comme les autres sur cette terre vivre peut-être ses derniers moments. Il est dommage que vous n'ayez pas pu peut-être communiquer avec lui, car vous auriez été fortement impressionné par sa personnalité. Well, to end up this interview, he says, we will need your details, your address, where you live, because without knowing it, you had a tremendous opportunity to meet a very big man, and without knowing it too, you are a member of the history of Kimbanguist Church. Then once more, he says sorry because he couldn't share the opportunity to communicate only for the language. But anyway, since you have been together, Des points de comparaison. Pour savoir qu'à certains moments c'est facile. Encore une page du kimbanguisme qui se tourne. Po toza nango vraiment nécessaire, hein. Bon, yo okozala. Ok, ok. Je suis très bien. Malembe, kendaka malembe. Malembe. Toke makolo. Na makolo, na makolo. Toza na makolo. Malembe, malembe, ba. Tobima juste à côté. Juste à la sortie, hein. Fils. Zwa livre moko ke embouteillage esala. Hein? Soki ozwa problème. Longola bato liboso ya nini? Longola bato liboso ya cortège. Relation bandimi nanu te. Relation liboso. Ah, c'est ça, hein. Il faut parler diplomatie. Bokende. Bantu bapanzana. Commentaire, pour commenter. Alors, après, c'est le cortège. Le cortège pour amener notre cher papa pour les derniers hommages de tous les chrétiens, comme vous pouvez le retrouver ici. Et ici, c'est en direction de Ville, nous sortons de Vilvoorde pour aller à la grande salle en face de sa résidence. Comme vous pouvez le remarquer, les gens sont subjugués dans la rue. Et par-ci par-là, le frère belge nous regarde avec beaucoup, beaucoup d'étonnement, ne comprenant pas ce qui se passe. Et bien sûr, la mort étant notre chemin à tous, nous nous retrouvons devant ce que Christ a dit : « Vous passerez par moi, mais toujours par la mort. » Comme vous pouvez le retrouver, comme vous pouvez le remarquer, tous les chrétiens en ces moments difficiles, en particulier les chrétiens kimbanguistes, sont dans la grande tristesse. Tout le monde peut le remarquer dans le visage de tout un chacun. Mais nous savons que, comme vous pouvez remarquer, la ligne est très longue, qui réunit tous les kimbanguistes, les kimbanguistes qui aiment bien leur père, et ils sont de part et d'autre, lui entourant le dernière chaleur qu'ils peuvent, parce que pour nous, c'est un cher papa, un cher papa qui nous quitte en chair, mais qui vit toujours avec nous par l'esprit. Et nous sommes bientôt à l'endroit où nous avons loué. Nous sommes toujours dans la grande artère de Vilvoorde. Par-ci par-là, les gens sont subjugués par la grande file, le dévouement des kimbanguistes tel que nous nous retrouvons ici. Le frère de France, le frère du Canada, le frère et sœurs d'Angleterre, de Suisse et de partout dans le monde, même de l'Allemagne, qui sont venus représenter et présenter leurs derniers hommages à notre cher papa. Continue, continue, continue le programme. Et ici, nous sommes déjà, comme vous remarquez, le grand parc de Vilvoorde, qui nous amène tout droit à la vieille résidence de notre feu père, le feu Sa Grandeur Kisolokele Lukelo. Notre cortège est toujours long. De part et d'autre, les frères et sœurs de Paris, de Belgique, de Suisse, de la Hollande, de l'Allemagne, du Canada et de partout. Voilà la file. On dirait tout le monde en berne. Nous faisons cette suite par des gens qui nous regardent subjugués de part et d'autre, très étonnés de ce que ça peut représenter. Là, vous avez la face du devant vers l'ancienne résidence de notre feu Sa Grandeur. Voilà. Vas-y, vas-y, vas-y. Oui, la file continue. Les gens sont obligés de s'arrêter. Ils sont tous subjugués dans des immeubles par-ci, par-là, ne comprenant pas qu'est-ce qui se passe. Mais néanmoins, le fait que ça passe vite, déjà démontrer la grandeur de la personnalité. Voilà, comme vous pouvez le remarquer partout, tout le trafic est très engagé par les kimbanguistes qui comprennent la cherté de leur père. Même les gens travaillant dans des chantiers sont très subjugués. Il y a des gens qui déposent un tout petit peu pour arrêter de travailler momentanément parce qu'ils estiment que c'est extraordinaire ce qu'ils voient. L'immeuble où abritait notre feu cher Sa Grandeur. Voilà, nous allons passer en tornade. Nous y passons déjà en tornade. Comme vous pouvez le remarquer, la vue aérienne de l'ancienne résidence de notre père fait vraiment voir actuellement. Continue, continue. Nous allons nous retrouver, c'est très bientôt. Nous serons à la grande salle que nous avons louée pour rendre le dernier hommage à notre cher père. Voilà. Botika kolela, bolela nini yango? bango na liboso. Baoyo baza na tenue. Attendez là. Drapeau eza te? Drapeau, drapeau. Hein? Ezaka moko. Drapeau. Drapeau. Drapeau na kati ya salle. Yango kuna. Non, non, na kati ya salle. Drapeau eza. Attends, attends, attends. Mais je n'ai pas de batterie, hein. ya SCAS, hein? Napesa na SCAS, ou bien naya nango. Bato nyonso, non seulement oza musicien, mais oza mpe mwana na kati na lingomba. Et lelo, le 19, toza le 19, n'est-ce pas? Le 19 mars 1992, epesameli biso mwa possibilité tosolola na yo na ndenge likambo monene oyo ekweyeli biso bakimbanguiste. Tuna liboso tokotuna yo, impression na yo eza ndenge nini na likambo ya boye, puisque ozalaki na papa presque depuis traitement nyonso ti ntango oyo? Oyo nde nakoloba, makambo ya Nzambe eza ndenge mosusu, eza ndenge biso bato tomona yango te. Papa avanda Kinshasa, bato bamonaki santé eza bien te. D'après bato mosusu balobi akokoma te, akosala ata 3 mois te. Mais programme ya Nzambe eza ndenge mosusu. Awa, avant azonga na Azosala interview, mama, pardon. 1990, bakometaki bandimi ya Bruxelles. Ayebisaki bango, nakoya, nakosala mbula mobimba awa. Atuni soki bandimi bakolemba ye te. Atunaki. Toye, malgré bato mosusu balobi ke akosala 3 mois te, mais pourquoi apesaki elaka mbula mobimba awa, yango esala. Papa, merci ndenge o introduire biso un tout petit peu ba généralité, ndenge papa apesaki biso elaka ya kofanda na biso mbula mobimba, et puis asali yango. Biso nyonso toza conscient que bapapa na biso baza bato mosusu. Mais motuna moko eyeli biso kaka boye, tokotuna yo nanu en tant que munganga, ntango ozalaka kosoigner papa, oza kose sentir ndenge nini? No, vraiment, oza kose sentir ndenge nini? Est-ce que makambo eleki monene, bien eza kaka normal ndenge osoignaka liboso? Oyebi, moto na moto aza na qualité na ye. Il y a bato tokozwa, soki oza kosoigner président de la République moko boye, eza différent na maladi mosusu, na moto mosusu ya Nzambe eza différent. Donc, mpona kosoigner ye ezalaki likambo moko ya facile te, ezalaki difficile, mais ye moko azalaki kopesa permission ya kotoucher ye, ye moko azapesa permission. Papa, toyebi ete ozalaki présent esika papa akatelaki motema. Ba rumeur toyoki epai ya bato, papa, avant azongisa molimo epai ya Nkolo, apemaki mbala misato. Est-ce que affirmation wana ezali ya solo? Oui, oui. Na 6 heures du matin, papa asalaki ni ba crise makasi te, ndenge bato mosusu babundanaka na liwa, kopanza bilamba, kokangama, ezalaki ndenge wana te. Na 6 heures du matin, namonaki faiblesse, na remarquer faiblesse. Mama azalaki wana, tozalaki ngai, mama na papa Solo. Biso misato tosambeli na 6 heures du matin. Mama ayebaki te ke problème ekoki koya. Trois, ndenge ba rumeur mingi etamboli, bato balobi ete avant papa akata motema, apemaki mbala misato. Est-ce que affirmation wana ezali ya solo? Oui. Eza ya solo. Mama azalaki, papa Solo na ngai, biso misato tozalaki. Monganga mosusu mpe azalaki te. Biso bongo tozalaki, tomoni yango, bongo nabengaki bamonganga. Papa, balobi na biso, à part ça, bilembo mosusu moke esalemaki. Est-ce que okoyebisa biso yango, ndakisa ndenge papa atalaki calendrier, abandaki kotala yango mokolo nini, mpe alobaki nini? Papa azalaki kotala calendrier, mais date ya nana eza te. Donc, nasepelaki mingi te nde namonaki afixe kaka calendrier, aza kotala calendrier. Natuni ye question: "Papa, mpona nini oza kofixe calendrier ndenge wana?" Nazwaki réponse te toute la journée. Nabosani na ngai mpe. Le lendemain, nafandi, ye moko abengi ngai, atuni ngai, abi: "Yo opesaki ngai question, otuni soki mpona nini naza kotala calendrier ndenge wana." Nandimi. Alobi naza kotala date oyo nakozongela na masuwa. Date yango ya masuwa, nga sikoyo nabandi kokanisa na se ya motema. Na masuwa, mpo nini tozwa kaka avion mbala moko te ke tomata so na masuwa? Namonaki yango ndenge mosusu, kaka na motema. Sikoyo nameki kotuna ye: "Mais papa, date yango, date nini yango wana tokozonga na masuwa?" Apesaki ngai réponse te. Papa, tosepeli ndenge opesi biso ba information de source, ndenge balobaka, ndenge ovivaki événement nyonso ndenge elekaki, parce que oyo balobi yango te tozali nango mposa, mais oyo bavivre. Est-ce que esika wana mpe nde tolingi toprofite totuna peut-être motuna ya suka: est-ce que ozali koréaliser que okuti na histoire, mine de rien, kaka boye? Est-ce que ozali koréaliser impact ya ndenge kaka le simple fait ozala wana, osoigne ye, ozala ntina mokolo ya suka, oza koréaliser impact ya likambo oyo ovivre? Liboso nayebaki te. Kofanda na biso neti na Kinshasa, naza komona yango ndenge mosusu. Ndenge mosusu, nga naza na ndako na ngai. Nabandaki koya na ntongo, natali ye, nake mosala, après na pokwa lisusu na ye, natali ye, nazongi. Kasi ekoma le 4 août 90, mokolo santé ezalaki mpenza médiocre, nakotaka na Gombe ntina mokolo ya lelo. Donc, nanu nalala na ndako na ngai te banda le 4 août 90, ke nazalaki na service na ye. Eloko moko ezalaki komarquer ngai, donc ezalaki, on dirait, préparation aza kopréparer. Na Kinshasa aza kolinga te nazala kutu na salon, donc nazalaki obligé nazalaka na kati ya chambre. Bato mosusu bakobima na bango, bakodefela bango. Ngai, soki azwi pongi, nabimi mwa moke, ntango nakozonga, nakofungola porte malembe, asi atalaki. Abi: "Outi wapi? Mpo nini obimi? Nalingi te obima, yo oza ange gardien na ngai. Batela ngai, ngai mpe naza kobatela yo." Donc, wana ye moko moto aza koloba wana. Merci mingi, papa. Nakanisa biso tosepeli ndenge torecueillir makambo nyonso, ndenge ovivre yango na ndenge opesi biso yango. Et mpo na biso ezali exemple à suivre. Merci beaucoup. Balingi babima. Jean, tosala bango fleur te. Ba fleur ekoyaka, oh. Char de combat eza na Aux gens qui sont devant la porte de commencer à sortir. Mono ngizidi ndolo ye. Ndolo ta susa voiture te kota. Ouais, là-bas, il y avait un monsieur. Non, non. Fungola, fungola camion. Corps ezoya. Bo déplacer, ah. Bo déplacer voiture, ah oui, oui. Oui. Oui.